Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej uas nyiam kawm ntawv Suav. Hnub no zoo siab ntau uas kuv muaj sij hawm thiab nrhiav tau sij hawm yuav rov qab los qhia ntawv Suav rau koj thiab kuv peb sawv daws tau kawm li qub dua. Clip hnub no los yog hais tias qhov video no no ces kuv yuav los qhia txog ib pab nyuj. Pab nyuj ntawd kuv yuav qhia no mas nws hais tias ຂ້ອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ no na yom. Uas muab txhais lus Hmoob hais tias kuv mam li txhawb dej siab pub tau rau koj na yom, kuv mam txhawb dej siab rau koj, pab mam li no na. Es peb mus kawm hais tias lus Suav, Suav ho hais li cas no na. Thov caw peb sawv daws mus kawm ua ke tau. Ces los hais tias ຂ້ອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ los yog kuv mam li pab dej siab txhawb koj los yog kuv mam li txhawb dej siab pub tau rau koj no na. Ces Suav hais yooj yim xwb, Suav cia li hais tias 我為你打氣, 我為你打氣, 我為你打氣. Los hais tias 為 ntawm no, 為 no mas nws yuav txhais tias ເປັນ no na, ເປັນ, ເປັນ nco ntsoov hais tias ເປັນ na, ຂ້ອຍເປັນ na yom. Ces los uas nyuaj nyuaj no ces los hais tias 打氣. Los hais tias 打氣 ntawm no no mas nws yuav muaj, nws yuav txhais tau ob ຄວາມໝາຍ yom. ຄວາມໝາຍ thib ib no mas ແບບ li koj xuj na, koj xuj pa ແບບ li koj lub log tsheb to na yom, log tsheb to koj xuj pa no los kuj txhais tau tias 打氣 thiab na. Ho ຄວາມໝາຍ thib ob mas yog ເປັນກຳລັງໃຈ na. Ces 打氣 ntawm no nyob rau ກໍລະນີ no ces yog nws yuav txhais tias ເປັນກຳລັງໃຈ yom. Ces 我 no ces kuv, 为 no ces ເປັນ ກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ no ces 为你, 你打氣, 我为你打气, 我为你打气 ces txhais hais tias ຂ້ອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ los yog ຂ້ອຍຈະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ no na. Nco ntsoov 我为你打气. Hmo no los yog hnub no peb kawm txog los hais tias ຂ້ອຍຈະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຈົ້າ no ces kuv yuav los tham txog hais tias qhov hais tias ເປັນກຳລັງໃຈ no nws tseem ceeb thiab muaj nqis npaum li cas rau ib tug neeg no na. Lwm tus mas xyov zoo li cas tiam sis kuv tus kheej mas kuv ntshaw ib tug neeg uas tseem ceeb los yog ntshaw tus neeg uas kuv hlub nws ໃຫ້ກຳລັງໃຈ nws txhawb dej siab pub rau kuv na. Leej twg hais los zoo li tsis tshua tseem ceeb tiam sis mas yus tsev neeg, yus niam yus txiv los mus rau tus neeg uas yus hlub nws hais mas ua rau yus muaj siab thiab ua rau yus kaj siab lawm hov ntau na. Es nco ntsoov hais tias yog koj muaj ib tug neeg tseem ceeb, koj muaj ib tug neeg uas koj hlub koj nco no los yeej meem txhawb dej siab, hais lus txhawb dej siab ເປັນກຳລັງໃຈ rau nws thiab. Qhov ntawd yuav yog ib qho uas yuav ua tau rau nws daws thiab dim ntawm ib txoj kev nyuaj siab. Xws mus hais tias hnub no nws tab tom ntsib ib txoj kev nyuaj siab, yog nws tau koj lo lus zoo zoo los mus txhawb dej siab pub rau nws, yuav ua rau nws kaj siab, yuav ua rau nws muaj kev xav, ua rau nws tawm tau ntawm txoj kev nyuaj siab ntawd los. Es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias koj los zoo ib yam thiab, koj tos ntsoov nws yuav ໃຫ້ກຳລັງໃຈ rau koj, ces koj yuav tsum tau muab ກຳລັງໃຈ rau nws ua ntej tso. Yus xav tau yam twg yuav tsum ua yam ntawd mus. Zoo li uas kuv hnov ib txhia lawv hais tias koj xav noj hom txiv twg, koj yuav tsum tau cog hom txiv ntawd mas nws thiaj li yuav txi txiv tau rau koj noj na. Yog koj xav hnov leej twg lo lus zoo, ces yuav tsum hais lus zoo, yuav tsum hais hom lus zoo ntawd rau nws mas koj thiaj yuav tau rov qab. No tsuas yog ib lo lus paj paws uas kuv lam hais xwb, tsis zoo los txhob muab khaws coj mus kawm, zoo no los yeej meem coj mus siv. Kuv tsis sau li qhov xwb, mam sib ntsib dua, 大家再见.